Olulusasazo lwendaba lusiza ngqo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. Voter activity as citizens responds positively to the Commission's call to register and update details. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi akusuphinda kubekelwe bucala enye impelaveki yokubhalisela ukuvota ngaphandle kwale kuba ixesha lenkqubo yokuvota kufuneka ikuthobele imida esikwe ngokomgaqo-siseko. We will be working with the MEC in making sure that we grow his legacy and that his name will never be forgotten. Usekela mphathiso wezemidlalo uPeace Mabe uthi urhulumente uqonqisa ukugcina umzila kaLuqobo Bhibho Makwedini nobekho kwikhaya lokugqibela eQumrha eMpuma Koloni. Molweni makhaya nankuvindo esinilungiselele wena ngokuhlwanje. Umongameli we-ANC Cyril Ramaphosa ukhuthaza abemi boMzantsi Afrika ukuba babe ngabemi abathatha uxanduva nenxaxheba kwimiba ebalulekileyo yeli. Okuthetha ilixa bembeli ababalelwa kwizigidi ezili-11 abanelungelo lokuvota bengekabhalisi kule mpelaveki yokugqibela yephulo lokubhalisela ukuvota. Umongameli betyelele eMadibeng kwiphondo laseMntla-Ntshona. Le yimpelaveki yokugqibela ebibekiwe ukubhalisela uvoto noluzayo kwinyanga kaNovemba. Umongameli welu Cyril Ramaphosa wenze utyelelo kwiphondo laseMntla-Ntshona etyelela indlu yasebukhosini ibapho bamorhale kuquka neenkokheli zelizwi ulutsha ngokubanzi kutyelelo olukhuthaze uxanduva lokusebenzisana neenkokheli zokuhlala kukhokhelo namanyathelo ovoto. We started off by meeting Khosi Mukhale, our traditional leader, and thereafter we met religious leaders who have formed themselves as the Progressive Pastors Council and working together with our provincial leadership. Ukwachulumancile nangamanyathelo athathwe lulutsha noluphume ngobuninzi beyokubhalisela uvoto lonyulo oluzayo. Young people have been coming forward in their numbers to register. This is truly soul uplifting to see how many young people have become very enthusiastic with regards to registering to vote, and it shows that the young people are prepared to take the affairs of their country forward. Nangona kunjalo akayilibalanga imiba ebekwe ngabahlali ngokunqongophala kwamanzi acocekileyo ukuhanjiswa kwenkonzo. Intswelangqesho ngelithi urhulumente ubeke bucala imali engange-15 billion ukuxhasa iinzamo zabo bashishinayo nolutsha olungaphangeliyo. They've been raising issues that concern their lives, service delivery, the challenge of water, unemployment. We've been taking the time to explain to them that all these matters are being addressed. The issue of unemployment, we continue to address it. We are strengthening our economic performance by going on with our reforms. Uliqwele ngelithi amanina nawo ajongiwe kule meko yophuculo nanjengoko urhulumente ebhengeze eMpumalanga kule veki ngamanyathelo okuncedisana nabo kwezoqoqosho. Ukanti ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi akuzuphinda kubekelwe bucala enye impelaveki yokubhalisela ukuvota ngaphandle kwale kuba ixesha lenkqubo yokuvota kufuneka lithobele imida esikwe ngokomgaqo-siseko. I-IC ithi le mpelaveki lithuba lokugqibela kubembeli ukubhalisela ukuvota okanye ukujonga iinkcukacha zabo kumqulu wabavoti phambi konyulo lomasipala ngoNovemba. Ithi ukubhalisela online kuza kuqhuba nangona abantu bangafumana ulibaziseko kwimpendulo. Le mpelaveki yokugqibela yokubhalisela ukuvota ibe nolutsha oluninzi olubhalisela ukuvota. Ikomishoni ezimeleyo yonyulo ithi malunga nemine maqanda namhlanje bebekumashumi-40,000 abantu ababhalisele ukuvota eGauteng. Free State 13,000 and the Northern Cape at 6,000 are also recording voter activity as citizens responds positively to the Commission's call to register and update details before the conclusion of the voting station-based registration. Ngelixa abanye abahlali betyelele amaziko okubhalisela ukuvota ngelizojonga ubume babo kumqulu wabavoti, abanye bavakalise inkxalabo ngokulahlwa kwenkunkuma kwindawo ezingafanelekanga, amanzi avuzayo, ulwaphulo-mthetho nokuba segedukeni kwamaziko oluntu.
Abadlali baseDick Blue eSoweto banethemba lokuba ngokuthatha inxaxheba kunyulo oko kwakuza nenguqu bazuze inkonzo. Inkinga esibhekane nayo ilamanzi avuzayo la sokuyisikhathi avuza and amanzi clean ongabe siyawathola ezumphakathi. So sicela ukuthi i-service delivery ibe khona. Zoluntu eGauteng zikhuthaze umlisela nomthinjana ubhalisela ukuvota ukuze uthathe inxaxheba ekuqinqeni ikamva lendawo zawo. Also to talk about the responsibility that the community must take. Before governance come and deliver services, we need to start with ourselves. Kumbindi wesixeko saseGauteng abanye abadlali batyelele kwiofisi zesebe lakwandaba zabantu bethatha izazisi zabo ukuze babhalisele ukuvota. Mangicitha ukuthola i-ID ngiyoregister and then bese ngiyofuna umsebenzi ngayo. Ithi emva kokugqitywa kokubhalisela ukuvota kuza kujoliswa kwamanye amabakala afunekayo phambi kokufika kwemini enkulu umhla wesine kuNovemba. Makhe siqwalasele namanye amaphondo ukuba aqhube njani ngobhaliso. Kuphazamisekile ukubhalisela ukuvota eMthatha eMpuma Koloni emva kokuba uluntu luvale indawo yokubhalisa ngenxa yengxwabangxwaba eyanyaniswa nempixano yezopolitiko. Lo mbhodamo ugxile kuWard 37 eMandela Park nalapho kuvakala ukuba ukungaboni ngasonye malunga nokuchongwa komntu oza kuba ngumgqatswa ukuba nguceba kwiward yale ngingqi kuye kwaphumela kwingxwabangxwabo nalapho abahlali bangquzulane namagosa ANC malunga nenkqubo yokhetho. So siyamcela ke uOR Tambo ANC zize kuthi office ngokulixesha loba beze kuthi sifuna bona isizathu soba side sibe sivala igate sifuna bona beze kuthi bazosixelela bakanye ithini into ngoba kaloku sifuna ukonyula uceba wethu. Ke mina ke benisesibhedlele ngilele sibhedlele andabi nathuba ndayifumana ichance ngoku ibi chance yami namhlanje xa sifika apha egatini kukho abahlali abavale igate bafake iqhaka asikwazi ungena uIEC ungaphakathi kanti ngoku mina bendisazi ukuba ayikabi lo xesha lovoto lixesha lokuba sithini sizobhalisa. eLimpopo iIEC ithi nangona encomeka amanani abavoti ababhalisele unyulo isengamawaka abahlali abafanelekileyo abangekabhalisi. Of course, it's in Polokwane, which is the biggest municipality. More than 176,000 people are not yet on the voters' roll here in Polokwane. The second is Fethakhomuthubatse with more than 135,000. We hope that because this is their last opportunity, they will show up or use the online registration. Phondo eNtshona Koloni bathi bajonge kunyulo lomasipala oluzayo njengethuba lokonyula inkokheli ezikwaziyo ukukhawulelana nengxaki ekudala bejongene nazo. It's important for people to come and register. It's simply because you need to earn a right to complain and to choose the person who's suitable. I came to register because I'm not working at the moment and I want to work because I have a little baby. And his father is also not working, so I'm struggling a little bit. Ukanti kwiphondo eKwaZulu Natal kuye kwagxininiswa kwelokuba utshintsho oluqukunjelwe kutshanje kwimida yewadi aluza kuphazamisa iphulo lokubhalisa abavoti. Izingikhathaza kakhulu njengomuntu omusha endaweni, kakhulukazi nje ngiqale nje ebugebengeni. Ubugebengu nje kububodwa nje buletha nje ingqinamba enkulu kakhulu. Which okwenza ukuthi kungakhululekwa endaweni. Every time mengabe kuzoba na local government election iba khonto ukama kwemngcele of which into yongabi proper consultation yakhona asibanga nayo kakhulu inkinga ngoba kuthina njoba somphakathi sibona kuyibenefit ngoba khona nathi esifisa ukuthi abe yikhansela kaWard 8. Ukubhalisela ukuvota kuyaqhuba ngomso kwizikhululo zovoto jikelele. Usekela mphathiso wezemidlalo inkcubeko nobugcisa uPeace Mabe uthi bengurhulumente bacwangcisa ukugcina umzila wangasekhoyo luqobo Bhibho Makwedini. Lo mdlali webhola yombhoxo beneminyaka ngamashumi usweleke egqiba kuzilolonga kwiqela lakhe eFrance ngenxa yobushushu obungalawulekanga. Inkonzo yokumngcwaba ibanjelwe apha zalelwa khona eQumrha eMpuma Koloni. Kusithiwa Ndlelantle kutyendyana elisaze ngobuso elizweni nelibinekamva eliqaqambileyo kumdlalo wombhoxo. iSouth African Rugby Union ibisele imjongile ukuba angadlalela amabhokobhoko ngenye imini.
Kusapho lwakhe intlungu yokushiywa nguye ayinyamezeleki. Over the past few years, we have lost so much as a family and my siblings. But Lena, Inzi, this one really hit home and it really hit hard. We are not coping very well at all. We are not, especially today. It came like a blow into our faces because as a family we tried to be strong for the family. We tried to cope. The whole of the week we were talking to other family members, aligning ourselves, trying to sort things out. But to the day where we saw that now the day is here, then that's where it started hitting deep into our hearts. Ukanti uluntu lwaseQumrha luthi luphulukane nomntu obekujongwe kuye ekuhlaleni ngodlala umbhoxo. Singabantu bokuhlala besambuka uBibs besakhula erugbyini yakhe, besandosayina eFrance, simvuyela sisonke njengabantu bokuhlala, ayenzeki iqondo abantu bakubekho ibhokobhoko endaweni encinci kangaka. Kusenjalo kukho izicwangciso zokuba kugcinwe umqela wakhe uphila. We will be working with the MEC in making sure that we grow his legacy and that his name will never be forgotten and that he doesn't become the only young bright star that represented us in rugby coming from the Eastern Cape. Isebe lezemidlalo liye lazibophelela ukuba liza kuseka ileague nezobizwa ngegama lakhe lowa kwaMagwedini. Abongile Yangisi kwiindaba ze-SABC eQumrha. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo Masihlabele Mgama. Imizimba yabantwana ababini ifunyenwe emva komlilo oqhuqhise Santa Cruz kufuphi naseDurbanville kusasa namhlanje. Abahlali basityandigila ngokwethuka noxinzelelo ngokwasemphefumlweni emva kokuzama ukubahlangula abantwana batshe kwidangatye lesakhiwo. Luntu lwaseGreenville eFisante Cruz eKapa lusazamazamana noqibilili kumaxhala axhomileyo emva kwesithwakumbe sokungqongqa kwesakhiwo. Umbhono Mxesi bewusingisele kwelo dangatye xa bebesiva iingcwina nezikhalo beselulela isandla kangangoko. So we tried to pull up that guy there, but then we heard the screams this side. Then we come out, we break out the whole gate from the door frame and stuff. Then the other guy, he just came with the X and he hit the door open. Then we find a little girl sitting here next to the door. So they pull out that girl. So when we pull the girl out, then it's the flames just start going here like crazy. Then we couldn't get in to go. So the other guy, other soldier inside. Kambe ke abahlali bathi umntwana ohlangulekileyo ubalekiselwe esibhedlele kodwa abantwana ababini oneminyaka emine noneminyaka 11 bahlanzeleliselwa kweso sehlo. That experience is very painful because even me also I'm a father also to hear your kids when you are not around that the kids they are normal. It's very painful to hear that. Everyone was in trauma because no one was expecting this thing can happen for the kids when the elder people they are not around. Only kids they were around. Ukanti ke abakwantsasana babhalise amaqephu agunyazisa uphando nzulu oluza kwenziwa kunjalo nje bacele nabani na onganenkcukacha abike kubo. Isebe lombane nezamandla licacise izicwangciso zalo eziphambili kwiimeko zomcima kombane ukuthe gqolo ukwenzeka kwingingqi yaseVaal. Izicwangciso ziphakanyiswe kwimbizo karhulumente ebikhokelwa inkulu baphathiswa yaseGauteng umnumzana Panyaza Lesufi eEverton eGauteng. Ukujongana ngezikhondo zamehlo phakathi korhulumente nabahlali kuye kwavakala nanjengoko abahlali bathe bavakalisa ukungoneliseki kwabo kwinkulu baphathiswa uPanyaza Lesufi ngenxa yoqhawqhawulo lombane noluthathe ixesha elide ukuze luhoywe. The energy that we are using, but it's 9 times the price that we are supposed to charge. Baye abahlali bavakalisa nezikhalazo ngentlawulo athi uEskom mabayibhatale kwabo bafumaniseke kuba batsweba umbane.
Nkulu baphathiswa, sineminyaka engaphaya kwe-15 sisebugxwayibeni, umbane yingxaki nelindle lisixakile. Isebe lithi le ngxaki liphezukwayo nanjengoko liza kuqalisa ukusasaza iimitha zombane ezinobukrelekrele bale mihla ze zilungise nezixhobo zokuhambisa umbane, manyathelo lawo aza kuthoba uxinzelelo lokuthenga umbane kubathengi. The issue ya penalties ya 6,000 ya penalties are right in the road. Actually, Minister Ntsengage and Eskom, how do we move from this 6,000? Naye uthi uzibonile impazamo zakhe kwaye ukuzimisele ukukhawulelana nale meko. Service delivery high impact program which was launched in SW5 and the Valley Park, and we're responding to all the community issues, and this program will roll out into many other areas within the Emfuleni local municipality. Ezijongene nengxaki zombane phakathi korhulumente nenkampani ehambisa umbane iEskom zisaqhuba. I-SABC ibhiyozela ukufinca iminyaka engama-90 yasekwayo ndaweni yokuba yenza imibhiyozo iqhuba amaphulo okunikela kwiindawo zeli. Iqale eSoweto kwikhaya labantwana apho inikele ngokutya isonwabisa abantwana kananjalo. Ikhaya lentsatshana lase-Orlando lasekwa ngo-1940 libhiyozela iminyaka engama-86 yokunakekela linika ithemba nendawo ekhuselekileyo kubantwana. Umlawuli welikhaya uthi uswele imilomo eliwaka ukubulela ngenhlokomo abakwenzelwe ngumsasazeli woluntu. I lack words to thank them sufficiently. SABC turning 90 years and coming to say to Orlando, we want to celebrate with children of the community. We want to be with you on this historical day. Umama uMazibuko ungenelele okuhle iSABC okubheka phambili. I want SABC to grow from strength to strength, and good luck SABC. Keep loving us. We know you do. Thank you. iSABC ithi izimisele ukubhiyozela kufinca amashumi eminyaka ityelela kwaye iqhubelana ngesikhwebo noluntu lweli. I think celebrating our 90th anniversary without going to every corner of our society would not also be in good spirit. So we're here today spending time with kids, really sharing in the spirit of celebration, because what we do exactly for this community and many other communities like this in South Africa. Ukusuka kumashumi alithoba eSABC ukuya kumashumi asibhozo nantandathu elikhaya. Imibhiyozo ihlanganisa lamaziko afume yimbali. iSABC ithi iseza kulikhenketha eli isa imiguyo yayo eluntwini. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe masithemane kwakhona ngomsongaxeshanye usuku lwenzolo.